Hello, jotono lamsago ani tinini blog talga hinke nani tinini blog email title nuguna shikana hinke ang tabo lama hingi tungo sak tongmaga sati bo hungjak ra sa kring kring na hinke tabo time hinka 10 tara baje tongo hinke ang ani bidino mute khairajak yaito background ni ges oboni bagui kofre rok naisi hinke ang tabo hinte hinte Latar kanda supaijak hinke yang bora mai kwkhwrang naithok tongkha mane mai mungnai jaga to mungkha muiya jaga mungyaku hinke mai tai bwthai theijak hinke ang tok thangui tongo haisung kuno afarok kwrwi hinke ang tok rasta thangui tongo hinke ang tabo haisung lama himui tongo gari bo tini haifano bazar ni tarik do haifano obose gari le phaigo haifano borok borti borti phaigo hinke ba ebo kaiya hinke thangsinai hinge tabo wngkha ang ermora bank o thangui bank o kisa samung tongo ani hinke ani bank account KYC rok obo khlai thai hinke ang tok phaite phaite xerox dogan sopaiga aadhar bai passbook se xerox khainai hinge tabo bank bisingo xerox khaipai achuk tongkha hinke finally ang ani samung rok paigui haige tabo oro bo thangnai tomtom haja tomtom kai thangtongo to naidi obo nugui mankha hinke ang sak tongo pura thangui tongo finally bazar o sopaikha ang bazar se pura sarikha tabo time hinga 12 12:30 tara baje tongo oboni bagui chini tipra jwka hingka dingke aida rogo kisa borok birki miligo hinke 12:00 ekta kha hinke borok kom hinke ta borok se kwrwikha hinke tabo ang naidi no borok kom ekdom hinke muithi rogo se gam ang lakha hinke ang hati rok kisa misa khainai tini baba kam go phaiya bazar oboni bagui ang je namoni mai rok khaksa naitrangnai hinke no naitongdi ani blog no page sajak kha logoi naidi je kwtang tongoi ro ani channel no subscribe khaidi noni hamjama rwdi noni support nango hinke ang tok piyas rok sana rani hinke phaijak piyas rusung rok hinke nobo naitongdi sobo sobo hati rok khai comment khaidi hinke ang to piyas rusung nanai piyas rok pura dam mani keji 70 taka 80 taka hinke berma sana agrana ang hinke ang berma dogan phaimale yang berma phanai rok video khai songo sabro khaidi khaidi jago ke pura mani khojago hinke to berma rok paigi hinke tabo ang thangnai yaroha piyas rosung nagrana hinke piyas rosung napaigi tabo haising nanai ang haising rok kisa haising rok bo chana nango hinke haising rok chanaka 20 taka ni sokotwi bo kisa nanai obo napaigi ang tabo khai dogan kisa berei rana yatomado mui rok kajak hinke ang tini bazar phaimani karon hwnkhe manui bo kisa nathai tongo hinke gothai kete nanai gothai kete naiya hinke nobo naitongdi hinke borok se kwrwikha bazar o hinke tongma khainai ba hinke tang haisong berai tongkha pura hinke nono bo kisa bazar phunukhtwi angbo naitwi ang bazar o kwma phaiya dukjak hinke aboni bagui tini phaijak hinke ang tabo rang bwthang kisa nani tongo obo gosi gothi ekdom naidi kwswing do hinke ashtoso hingka naliya hinke tamo hati rok khaipai bobo thang tongo.